Ejang aro masa sokpaikha kam khaini bagwi Saraswati ni. Joto chubalaini bagwi. Emo khe khitri rok achuklaijak oro. Ta chongmo mala tongo, tongo oro. Uku. Ta suile tiu. Nai no re chere suile chang. Ei, ba kalung sakai. Hello guys, tini Saraswati Puja ni special vlog. Je ijang ijang bere tongnai rok, mondir basang phai bai di. Nok jotono lamsogo, nok nugwi manai. Obo wngkha parani Saraswati Puja, eta Barendra Para. Horo hwnkhe khe naithok khe nungnai obo lighting rok lagaijak oro. Tola bo khe toi danani hinoi design khailaijak. Chwngno oborok joto sajoklaio. Tabok puja suru wngnaikha. Puja suru wngmani pore Anjali lalainai. Oi, Som! Ba, langta. Boi rogo tai tonni, gorogo, bag rogo. Matai ni obo ashirbad se. Guys, nok nugwi manai Saraswati puja ni bagwi aswkno naithok khe chwng design salam laikha. Obo wngkha horo hwnkhe naithothok khe nugo. Ani video no like, comment, share tei aro subscribe khainani ta palok di. Imo wngkha bisingo, imo hwnkhe Ma Saraswati. Tini phurungo no chwng Anjali rok lalai paikha. Prosad rok chalai paikha, khesuri rok chalai paikha. Khanap kai oborok sirukjaknai. Design khaimani iro tola go khai holnani hinoi naithothok khaioi.